phân tư ở đây sẽ lại nó bao nhiêu lọc nơi sắp thái chưa chật nơi bây thà vậy để khai khai khơi nhưng nơi thuật nơi kể tới khơi là ô thì thôi kẻ nó ăn chỉ lạc ta hay mùi tiên điện kịch hà như chôn nơi sắp mai nhưng ở quán bây khá có ạ sơ minh càng như thơ tê chân dương bà sân dương bà cao cả lại mối dương có ạ chùi đó phụ quả bàn trơn tài bà từ rồi nơi nơi sắp kê thôi tình nạ sắp ấy chẳng ạ năng ចាប់កំណើតក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញអំឡុងឆ្នាំ1975នៃពួកខ្មែរក្រហមឡើងកាន់អំណាចគ្រួសាររបស់លោកស្រីដួងសុផាវីមិនអាចសម្ងំរស់នៅភ្នំពេញតទៅទៀតបានឡើយក្រុមគ្រួសារគាត់ក៏ដូចជាប្រជាជនក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញទាំងអស់ត្រូវបានរបបអាវខ្មៅបណ្ដេញចេញទាំងបង្ខំឲ្យទៅរស់នៅធ្វើស្រែចម្ការនៅឯជនបទ សម្រាប់គ្រួសាររបស់លោកស្រីសុផាវីកាលគ្រានោះត្រូវបានខ្មែរក្រហមបណ្ដេញចេញឲ្យទៅរស់នៅឯខេត្តសៀមរាបហើយក្រោយមកគ្រួសាររបស់គាត់បានទៅរស់នៅឯខេត្តបន្ទាយមានជ័យជាប់ព្រំដែនថៃថ្វីត្បិតតែគ្រានោះលោកស្រីនៅជាទីរិកាមិនទាន់ដឹងក្តីតែឪពុកម្ដាយតែងតែដំណើររឿងខ្មែរក្រហមប្រាប់កូនៗរបស់គាត់យ៉ាងដូចនេះថា លោកស្រីដួងសុផាវីមានបងប្អូនបង្កើតចំនួន3នាក់គឺប្រុស2នាក់និងស្រី1នាក់លោកស្រីទទួលបានការសិក្សាចប់បាក់ឌុបឆ្នាំ1993កៅសិបបីនិងបន្តការសិក្សាថ្នាក់ពេទ្យមធ្យមជាប់ជាស្ថាពរហើយបម្រើការងារបានតែមួយឆ្នាំគត់ក៏ព្យួរការងារក្របខណ្ឌរដ្ឋនេះរហូតមក ចំនួននឹងបងដូចជាប្រហែលតិចយើងធ្វើការនៅខែតណាបាទប្រហែលយើងចោះមូលដ្ឋានយើងចោះអីយើងទៅហើយជីវភាពនៅគ្រួសារយើងក៏អត់គ្រប់គ្រាន់នៅក្នុងការយកប្រាក់ខែរដ្ឋមកចាយដែរ khai rót tích tế chẳng dừng chết hồ si kéo phong ấy phong chẳng tới bê về lia hồ si nâng vì ạp miền chẳng tới dừng có xâm lại chất chúc thơ ca đầm đó tại sao cô xa dừng sắc sao ấy chẳng hắn hả bông bọ bong chào ca nghe rót sở và ca nghe rót si cứ chiếc đầy sở máy được bỏ lục sách sở phá vi để chọn bàn chục cháy khai chiếc ca bất mở đo sập thay ni bần tay môn nâng chiên đo bằng ca sập cảm tiết chả lát vi phí ni លោកស្រីបានធ្វើចំណាក់ស្រុកទៅប្រទេសថៃប្រកបការងាររកស៊ីអរយៈពេល10ឆ្នាំគឺជាអ្នកកាត់ដេរនិងបោះដុំអីវ៉ាន់មុខរបរនេះចេះតែធ្វើឲ្យលោកស្រីស្គាល់មនុស្សកាន់តែច្រើនឡើងដែលឈានទៅចាប់យកអាជីពជាអ្នកសង់ផ្ទះចល័តនេះឡើងការពិតទៅដីស្រឡាញ់របស់យើងធ្លាប់នៅសុខថៃចូលចិត្តនៅនេះថាអ្វីដែលខ្លាយខើញយើងនៅធ្លាប់នៅគេទៅឃើញថាអូគេធ្វើផ្ទះនឹងអាចច្រឡាក់បាន ហើយមួយទៀតយើងគិតថាទីមួយយើងជន់នៅស្រុកខ្មែរយើងគាត់ពេលខ្លះក៏អត់ធ្វើមានការងារធ្វើទេអញ្ចឹងយើងបើសិនយើងបង្កើតកន្លែងមួយយើងក៏អាចជួយដល់ពួកគាត់បានច្រើនដែរបាទទៅរស់នៅនៅស្រុកគេធ្វើចំណាក់ស្រុកអីអញ្ចឹងណាអានឹងជាចំណុចមួយដែលយើងតែងតែគិតជួយពួកគាត់អញ្ចឹងណាហើយចំណុចមួយទៀតចង់ប្រកបអ្វីដែលខ្លាំងៗចូលមក ប្រទេសយើងខ្លះកុំឲ្យថាមានតែនៅស្រុកគេផ្ទះចល័តនៅអាមេរិកនៅអូស្ត្រាលីនៅអីចឹងណាក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងរៀនសូត្រមកហ្នឹងគឺផ្ទះគេសម្រាប់តែដាក់ចម្ការទេតែយើងយកមកស្រុកខ្មែរយើងគឺយើងច្នៃប្រឌិតថាផ្ទះហ្នឹងគឺអាចរស់នៅបានជាជីវិតប្រចាំថ្ងៃផ្ទះហ្នឹងអាចខ្លាយជារីសតដ៏ស្អាតអីចឹងអាហ្នឹងយើងជាកំណត់ច្នៃប្រឌិតរបស់យើងបន្ថែមទេបងបាទ សិប្បកម្មផ្ទះចល័តរបស់ស្ត្រីមេម៉ាយកូនពីររូបនេះបានបង្កើតឡើងនៅឆ្នាំ2018ហើយដែលកំពុងទទួលបានការគាំទ្រយ៉ាងច្រើនដោយពង្រីកទីតាំងកាន់តែធំទៅធំទៅនៅទីក្រុងភ្នំពេញផ្ទះនេះយើងសាងសង់ហើយនៅក្នុងសិប្បកម្មរបស់អ្នកស្រីនៅទីក្រុងភ្នំពេញហើយយើងដឹកយកដាក់ឲ្យគេនៅទីតាំងដែលគេចង់ដាក់នឹងឬយ៉ាងម៉េចចាបងយើងធ្វើហើយ 100% ដែរអាចយកទៅស្នាក់នៅបានគឺ9,500ឡើងទៅបងធ្វើពីឈើស្រុតឬយ៉ាងម៉េចលោកស្រីបានចំពោះទ្រង់របស់ផ្ទះហ្នឹងគឺក្រុងដែរក្តារខាងក្រៅជាក្តារសិប្បនិម្មិត តែយើងធ្វើអត់ឲ្យផ្ទះនឹងក្តៅទេខាងលើយើងមានបំពាក់អីសឡង់នៅខាងជុំវិញផ្ទះទាំងអស់គឺផ្ទះនឹងអត់ក្តៅហ្មងតែជាក់វិញផ្ទះផ្ទះថ្មទៀតហ្មងជាទូទៅការងារជាជាងផ្ទះនេះគឺភាគច្រើនបំផុតជាការងាររបស់មនុស្សប្រុស
hay đối với bàn chìa lục xây chấp ở rộng một phương ca nghiệp đối chứ bạn? Chị chìm nắng chìm nổi chật bà. Chị chìm nắng chìm nổi chật đó. Cả bất một đối dương bà sân chìa bị khám yên chìm nổi chật cứ mặt ách phơ với bạn. Hay có ọt ách tới rồi đấy bà. Cứ vô ấy ca phơ ca chìm mùi bà rõ. Cứ bị phọt bị bạ mùi ấy. Mùi tiết ca nghe những nơi tài hạ cả đài. Chị chìm nổi mùi tiết đầm rục xây mình ách phù cả đài bà. Chẳng chìm nổi từng tí nắng. Bà sân chìa dương khám yên phiếp ọt thông một khám yên chìm nổi chật cứ dương ọt ách tới hồi đi. Thế bắt lúc xảy mình mình chỉ nhận phương ca nghe đối với đại của bật mình, cứ còn tài chiến nhận mơ ca không trâu tài bật nó. Bọn tài, ta ca nghe đi, lúc xảy thlọp chút ốp xã với khá bạn. Dạ, ốp xã đã bố, nghiêm trơn, đại xa bố quát có an cả quát trí chí, có tạp thơ sẽ đạp dưỡng này. Tài khối khối máu, đòi khơi dịp phiếp để cho bác loa bao dưỡng, cực cổng, tiền thlăng, tiền mốt, tiền... Tiếng cả được nóm chiến, tiếng cả được nóm cục này, tiếng ạ, chẳng coi coi quạt đi thật quạt gì to to, phép chiến để mau khỏi khối được chẳng. Chẳng là lời hiện sụ ấy bọn, cục cục từ bốn của bà, đó là quạt đăng tì sự mặt tập hiệp bỏ dưỡng, chẳng quạt tập hiệp này. Chẳng chiến là để quạt áp sạp, dưỡng thở tại đó chẳng, chẳng chiến vẫn tổn. Chiến là để sạp, chiến là để tạm dưỡng, cứ dưỡng thở tục quạt, chẳng hãy đó quạt mơ khơi là thiệp cho bà luôn bỏ dưỡng. Tiếng phần này lôi cả tiếng phần này dễ rũm cục lệnh cho nà xâm phôn được không nâng thời ta chứ bác loa tiếng ọ chẳng bàn quả ạp hiền mùi dưỡng. Lúc xảy đuông sắp hào với cư chỉ nẹ ra chân nà mốt phát triển lãn ít đòi phát tọa đài tài mật đón tiếng phát lõng nâng ra chân nà bọt. Hai bác chân bọn ít lúc xảy miên côn xảy mà nẹ tiết đè riêng phần này đi sáng cư chỉ nẹ chui xâm rùa càng nghe bản ái bàn mũi chùm lại đài. Bọn tay nộp bế sụ thá ta lúc xảy miên kết thá trao ca mà nụ nà mà nẹ chô mà chùm nụ đài chương đài tế lúc xảy nè dây thà. Chà, chân mệnh đi, kết rõ thằng ngày rõ, chân mệnh đi, hình ảnh kết bằng tỷ đá một hồi đó là khi viêm rộn nẹ bằng tó, khi viêm bằng hạt bằng háng, câu bật tái, vì nơi tại lơ dương nẹ trụt bằng mật bì lơ bật thái. Là lời mít đôi chỉ hướng phong, đôi chỉ hướng để co, dẹp môi môi chùm nhiều, nâng bật cổ lõi côn bật tái, dương nẹ chánh mốt cài mốt nơi ta khi viêm bật tái. Chân hai nhầm kết thà, anh ạ cốt. Ai hiển thu, đời xa dân chi viêm bật đọc côn côn hay nâng bật đọc thuần thiên mà nụ mê ca mê ấy là bật hai tiệt chẳng là bọn. Tại là đời thà viên thamay bê dân thơ ta viên tục là thêm dân chi hai thạc tiếp trăm sẽ có toàn đẹp bọn. Trong viên thà tờ bộ dân thơ hiển tôi ta dân cục rộng bàn đọc bê dân tục bưng lăng máu như bọc máu mà ngày chụp cả áp nguyên tê nhạc mai bọn bọn. Cảm ơn. Vì phía xa phong, vì phía xa một, chứ cả vì phật tôi là nghề chẳng ạc nhìn về nhạc bài phong. Nhưng tự tư là tôi, thông bây giờ ổ phía ấy, nhưng có toàn mang hiệp trọng ấy sẽ ạc bạc đẹp bọn. Vì đồng bồn lái sắp ở cảm tế chân lạc này cư miền tài rạc bó lục xây sắp hà vi tài mùi bản đồng, đại bằng cạc lãng khăn hồng chân nằm phía bọn đọc rộng bày. Bọn tài bạc chạy bọn ạ chi vật cảm đôi khi nền đi công phong tài cạc lãng chân ràng, bởi trên chân mùi nền ạ chi vật cảm rạc bó lục xây sắp hà vi. Xâm rạp lục xây sắp hà vi, mình miền ca bà rộng chân ràng bích nụ lời. Đôi chìa cầm rật này trời thua ở phía bên thiếp chia chạy tiền tất đáy, tiền ca ra chân là một tiền dễ rung, tiền thiếp chia chạy ở phía chia chạy thay dân thua để tôi không trời cầm rạch nà chẳng mình tha tiết đạc đo cả lại anh hai ơi rư còn mùi chân năm hai đại dân là không còn trời dân trời ta thay toàn phía rồi hồn tình chân hai chi chùm lệnh đại phía trời tại này nóm to to ở dân tiền mật phẹt thì thà có tinh tới mùi chứ còn này nóm mật phẹt đọc nẹ việt mà chẳng phiếu quận liên thảm cả cục con tại dân trời tại từ tù bẩm ra xe và quạt ấy nơi cục nào vậy đại dân dễ cho mùi quạt đâm bồn chẳng bánh miên phiếp chưa chạm dân bạch nơi lơ tại ai cả xa hay tăng khẽ dân ạp tơ ta anh nâng cơ dân ạp cài đẹp bồn. Từ tháng ngày mốt lục xoay ban kết hai đến nấu thật ta sắp bạc cam tiết chân lát vi phí và lục xoay nâng trong bài khai mục mọt tâu chê dân mạch với bạn. Mình có phải tại là lời mấy dương cập bông đại thương mấy dương tục tôi này ở đờ một nhiều đại vào ngày nên ở chọc dây tại kết đất miền lại lại trần tiệt mà tại dương sông lẹ tục sấn để xa sông bay khang tưởng tua khang ấy có chẳng tập phía nở vậy để dương không ấy đài chẳng nghe nè nên thà khi ông nâng khli ở đờ phía nhiều mà bọc màu khăn bị thêm khli ở toàn chân khli hay nhận đỏ khli tự kết này là vậy đấy thầm lấy lại thì đài khi ông ở nơi thầm năng ấy bông. Cô ấy, đi chi dùm này đăng đại dương
kê lụi dương ảnh bàn này. Nè mà lụi dương chờ ảnh bàn mà lụi chứ mà bà lõm lụi thọt cục cả lại thọt dư tân. Nhâm ạch khoa lại bàn quạt, nhâm đang đặt quạt nó chẳng lòng dương này. Nè khai vô từng rút tiết bà dương từng khóc tiết. Tại dương ạch khoa lại xâm khăn dương chỉ dương chân kê lụi chùm lấy dương ảnh bàn này bàn. RFI.